a a esci fora e perche? lucia da 6 tu non ti mescoli ti disse vattene su perché ti hanno bisogno di ti e ora stucco va a tenere tu lucia Devo, devo! Non mi fa ringgazzare, come scissi? Ha? Finisce! Dov'è? Dov'è? Dov'è, io aspettavo... Non vuoi manare... E' meno!